Ngar saqlaq saqma deuq mae-aer, aqyuif aqnyir deuq mae-aer, aqpiq aqbawr deuq mae-aer, yawqha navluf gharduq keuv taq yawqha navluf ma de. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma iqnan, yawqha navluf keuv naeqlaf-euq ghawqmya sur yar-euq deuq ya car-euq lafcaer mirnae, aqjeq irkanr bae maqjawr lar dzeur-euq mirnae tanqsar ma de. Aqjeq mirnae nar, ngapyaq jir nymr lavdav-a nae meuq nar, ngaqli arkhof jawrlar nae meuq nar maqjawr lar laer ghae-euq mirnae, tiqjeq maqnaeq mqtaq irkanr jir yawpyav sar jav siq. Teumirnae yawqha navluf hawdzer naeq aqdae iqbax lavtaq naeqlaf. Teumirnae iqnan khawfni, nymr paq-aer daqyan maqha nya khawfni tanqsar ma de, maeqhu pawnae dawq ghaq lawq taq ma. Ngar maqya jawr lar mirnae, taeq law baw law-aer, mirnan hawr-eu yawqjeq nav janr janr-aer suqsaq lar-euq mirnae, maqdan nya ghawqmya jeq lawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan nar, lafcaer mya Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-euq baqda barnae, gar jeqhaq meuq-eu bae, aqpyar daqtaq lof-aer, ngaqli yaq arbof bijawr lar-eu, ngaq bur yaq arbof bijawr lar laer daqtaq mirnae, Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mirnae gar yajawr lar-euq, sarkir jirkaq mawf mya. Aqjeq mirnae, heulof-aer jawr lar-euq, aqjeq mirnae gar yajawr lar-euq laer khawfni, aqjeq Miqyaer guiqlanq jav mirnae, ngar Yeqsur Kali hageuf nae maqma-aer parlar dzeur-euq mirnae, ardaq bae ngae-aq, saqsaq yanq-anr jav mae. Yeqsur Kali hageuf dzeur khawfni lawr. Teumirnae sarkir kaq mawf nya. Ngaq-euq daefzir jamaeq naeq mawf nya. Aqjeq mirnae heulof-aer Miqyaer guiqlanq keuvle aernar, ngar maqma-ni, hawrngae ba lof-aer, tsawrhaqzaq gawr-aq ngar laer-aq, nuima yawqjeq navluf par jir nae, maqma Yeqsur Kali hageuf nae, ngaq-euq daefzir-aq Miqyaer bae anaeq ma. Ngaq-euq daefzir-aq heu taf nar, Miqyaer aqjeq yuf ngar laer bi yuf ma laer, sarjax dzaq-ar nae aqyawf bae guiqlanq shar yawqjeq navluf har mr ma shar jeq yawqjeq nav guiqlanq shar mirnae, Miqyaer nae guiqlanq bifnaeq laf-euq mae laer tiqyar teuvsev nae aer nya ma lawr. Ngaq-euq tsawrganr nae maqngeur-a laer, ngaq-euq nuinoeq nuidur nae heulof-aer, iqnan gar heulof pyeuflar-euq heu ngaq-euq tsawrganr nae tiqjeq maqkeuv-a laer aernaeq mawf mya. Aqjeq mirnae nar, ngar parlar baebae ngae, yawqha gharduq daer shar nya, maqghovshaw nya mirnae lawr. Guiqlanq bifnaeq laf Miqyaer-anr, guiqlanq bifnaeq laf laer shar-euq ghoer maqpyeuf ler-a. Ngaq nae har tsawrganr har mr ma laer, ngar bof jawr jir taqmaq ngar tsawrganr mr ma laer noeqnoeq mr deuq yawqjeq navluf smr jir-aq, yawqjeq nav tiqjeq maqpyeuf ler-aq. Tov khawfni, ngar pyar taqpar-iq, ngar Miqyaer ya-aer laer, Miqyaer Jarlif bae taqmaeq laer, nawr cawq gharduq guiqlanq shar caw nar, Miqyaer jir nawq-eu gharduq guiqlanq shar caw ma laer, ghoer mae noeqmawr lar nae, ngar pyar taqpar nae aqcawq gharduq guiqlanq shar-iq. Ngar cawq bae cawba mawf nya. Aqjeq ngar aernar, ngaq saqlaq yagaq gar jawr mae. Maqmeuq paw aqyawf yapir darduq yawqjawr navluf, aqyawf har ghaqler lof-aer Miqyaer guiqlanq keuvle lof-aer, tiqpov tsawrhaq ngaq ghaq khof ghaq laer yapir darnaeq mae yawf lawr. Aqyawf Miqyaer guiqlanq har bifnaeq lof-aer, ngar gardeuq bae hawmawr nae, ngar narhaq-iq, gardeuq bae oeka-eu deuq, gardeuq bae darle deuq, aqjox ghae-a saqlaq-awr nar, ghofler nar tiqjeq mrhar maqya mirnae, ghofler nar jawrduq bae aqyuif tiqgar ya ghofler mirnae, yapir yamar janr gar ya ghofler mirnae, myaqmyaq dawrkhof ler nga toq le-awq laer mae yawf lawr. Awq laer ngar, aqgeu jeq bae Miqyaer bae guiqlanq geujeq sar nga laer gawr pov nar tav laer noeqdov-ar nae, aqcawq gharduq heudeuq gharduq aqjox-aer cawba laer aqpyar daq ghoer, gawr khoer nae, baqda bar nae ngar guiqlanq shar-euq ghoer, Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf. Ngar yanqler paq ghae mae maqma ni nar, ngar maqsiq nya-eu jeq, ngar maqmr nya-eu jeq, lawrbawq gaqfae pawr-aq ngar jeq tov ghae-eu, gawr khoer laeqhmq naeqlaf Miqyaer nae. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer teu-aq, tsawrhaq nuima siqnya mirnae, yawqha-euq tsawrganr nae yawqha nuinoeq nuidur nae mr nar, yawqha-euq tsawrganr nae mr ya-iq laer, yawqha tsawrganr nae guiqlanq ya-iq laer, maqbi aer nyani Miqyaer nae tiqpov laer, ngar hanya jeq mr doe jir awq ni, bi smr jir naeq-ar nae, Miqyaer nae laeqhmq naeqlaf-eu ngar tiqjeq maqsiq nya. Lawrbawq jir maqdawr nya tsawrhaq, gaqfae jir maqdawr nya tsawrhaq, lawrbawq gaqfae bymr naeqlaf nya-aer paq ghae tsawrhaq nuinoeq nar lawr. Tov khawfni nymr keuvni, teu baq teu nae dawqpaeq gawrdav-ar nae teu nae, nymr lawrbawq gaqfae pawr-aq mrluf ma. Aqcawq bae aqjeq cawba nya nga, aqcawq bae aqjeq daeqtov nya nga. Ngaq-euq mawrdo heu aqcawq gharduq aqjeq gardanr coeq nga laer aqpyar daqda-aer mrluf ma. Tov khawfni nymr-aq, maqdav keuvler-a siq. Aqjeq mirnae nar, yawqha mawrdo jir yawqha saqyanq laer jeq nymr keuvni lawr. Tov khawfni har ghae nya lof-aer aqcawq bae cawba luf ma. Teumirnae tiq hmq aercaev nya-eu nar, aqdir ha Miqyaer bae ghoe-euq nar, aqdir ha Miqyaer bae dawqpaeq taq-euq nar, aqdirmaf daefzir-aq, tiqjeq ghae nae Miqyaer-aq garma maqbi canbanq laer noeqtmq mya. Teumirnae ghaq bifmawf mya yawqha navluf, yawqha navluf, ngaq-euq gharduq nae ghaq yurgeuf mawf mya. Teulof-aer ngar nar, tsawrjeuq arjeq jeq tsawrhaq mae yawqha nav siqnya mae lawr. Ngamaf pu jawr tsawrhaq nar siqnya mae. Aqjox daef-eu, aqjox ghae-eu, aqjox pyeuf yaf-eu nar siqnya mae. Yawqha nav-awq yanqler mae. Ngaq-euq mawrdo jir yanqler mae ngar yawqha yawqha nmr heulof-aer maqpyeuf dov-ar nya. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer dawqpae taq-eu baqda barnae, Miqyaer guiqlanq bifnaeq-eu baqda barnae, daefzir khawf parlar, yawqjeq navluf parlar jir, daefjeq daefkawv khawf parlar jir, jirbaq bi-aq khawfni maqpar dar nya mya noeq ma khanr ngae ba lawr. Arjeq dawr arjeq dawrnaq dawrnaq jir nae, tafbaqseq khawfni pyeuflar hawr ma, javghaq dzaqdzaq-awr saq haw ma. Tov khawfni, marmar noeqtsaev-ar nae Miqyaer bae ghoe ma laer noeqtsaev lar-eu taf nar, nymr keuvni jav maqdzaq luf de. Miqyaer nae lavsav naeq-eu mae. Ghof-ir khawfni nargawr maqpyeuf nga laer aer mae, javghaq dzaq-eu maqpar yadzaq nga laer aer mae. Teumirnae, ngaq-euq daefzir bae sharnoeq le nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui ma. Ngaq pyaq khawfni Kalizaq maqngeur. Tov khawfni Miqyaer tiqjeq sar tiqjeq tiqjeq sar tiqjeq aqyawf bae byaqhaw naeq, zanqler paq ghae jeq byaqhaw naeq mirnae, aqyawf jir awrlaw lof-aer ngaq daefzir jir parlar. Khoerngae ba gawrghaq nga laer-aq, nuinoeq nuidur parlar jir-euq mirnae aqyawf jawrgeuf lar. Nawr Kalizaq geuf laer maqkaq tir-aq nga yawf-eu tiqjeq maqaer-aq, aqyawf aqyawf tov lof-aer ngar daefzir parlar gar hawhaw-aer jawrgeuf lar nae Miqyaer aqsurghaq laer narhaq lar aqyawf yawf lawr. Teu nar iqjeq nga laer, ngaq daefzir nae ngar sarkir kamq mawf mya teu nar iqjeq nga. Yawqha yawqha sharpov lar-euq nar, jan jeq nga lawr. Aqdir aq nae yajan mae laer aer-eu nar, aqdir aq lavtsaq laer janrlar taef nga. Tov ghawqni teu nar aqyawf jir jan-iq lar mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Tov ghawqni guiqlanq bi sar caw mawf-eu tiqjeq jav-eu nar, aqyawf pyaq-eu, ngar pyaq-eu, ngar pyaq-eu nymrdanq-eu nymrjir aqyuif aqnyir maeq-aer tiqghaq Kalizaq maqngeur lawr. Teu guiqlanq bi sar caw mawf mya. Aqjeq mirnae nar ngar pyaq-eu daefzir yawshaef bya nyani, ngar pyaq-eu gardanq ngae jeq jawr deuq bae, ngar pyaq-eu Miqyaer heu aqjox muiq-a laer yawshaef bya nyani, guiqlanq bi sar caw mawf mya. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer jan ma. Teumirnae, iqnan laqtaf nar gar larkhawfni, meuq-eu bae mirnae taeqlaeq baw lawr janr mirnae, aqjox khawfni khar nov, guiqlanq sar-aq nar khawfni aqjox khawfni, tiqpov tiqghaq maqghoer naeq ni jaqnaeq laf lawr. Aqdirmaf kaq-awq nymr lor nar maqkeuv-a laer siqnya ma. Garkhawfni, maqyaef nya gardeuv ghaq nymr janr janr aqyaf saeq saeq janr nga lawr. Aqcawq meuq-eu par ngeur mirnae, teumirnae har ghae nya lof-aer, Miqyaer guiqlanq har keuvle lof-aer laeqhmq taq maqde. Teumirnae guiqlanq, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq maqde. Miqyaer guiqlanq sheuqghae naeq-aer lof-aer, ngaq nae maqmr nya-eu jeq bimr naeqlar nae lawrbawq gaqpae pawr laf ngar nar, teulof-aer gaqlof-aer lawr, lawrbawq khawfni maqmuiq paw yeur laer, ba taiq meuq bae tawqdov le laer lawr ngar tawqha-ir laer, gaqpae pawr jir ba ka luf ma, maqmuiq paw, maqmuiq paw lawr. Nar, tawqdae ka-aer aqgeu-aer bae khawfni bi ka luf ma cawq bae. Nar, บริษัท pawr jir ba, urte meuq nae, hurtsaq nmr nae teulof mr luf ma. Teu, ngar tiqjeq maqnoeq taq lawr, dzeurlaf ngae-aq, heulof ghae mr laer maqnoeq taq. Iqbax surlof-aer tov-aer har daef daef, har jawq jawq laer tov-aer jawq jawq-aer, bawqdir khawf daq, paiq khawf nir gha laer tov-aer daefluf mirnae, Miqyaer ngaq bae ghawqmya pov maeq-a. Ghawqmya pov diq maeq maeq tov-aq maqnarhaq ngae maqngeur nar lawr. Tov khawfni maqmarni Miqyaer teu-aq, Miqyaer-euq yaq mirnae aqyawf ghawqshaq gaq mirnae maqbi shir naeqlaf. Shir paq-aer khawfni ghawqmya pov tsaqlar mae. Tov khawfni maqnarhaq tsawrhaq gar nuima gar mirnae lawr. Tov khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma aryamq tsaq ngae. Nymr khawfni aqli khawf tiqghaq jawr, aqbur khawf tiqghaq jawr. Teu Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui ma. Heulof-aer yajawr lar garkhawf maqnoeq taq-a. Aqjox pyeufluf lar jir, aqjeq maeqshi paw jir maqnoeq taq-a ngar ba lawr yawdaef daef ghoe-a lawr. Iqnan daef nae iqnan dzaq iqnan byawq ghoe-eu, maeqshi paw ghoe-eu aqjeq nar maqsar noeq-a. Teumirnae heu nar, ghawqmya baf maqngeur. Maqdzaq-ir nar maqsar. Ghoflar jeq poeq-a. Nar jeq nav sawr nar siqlar jeq laer tiqdov le mae. 89, 90 ตารางวา tirtir maqbya. Tiq ngar maqbya nga nae. Arlof-aer jeq ba maqdzaq-aer noeq ma. Mirmir-aq Miqyaer guiqlanq ngae mawf nar heulof-aer maqpyeuf ler nya. Maqpyeuf nya laer jan ma teumirnae, ngaq-euq tsawrganr nae nmr heulof-aer maqya jawrlar khawf lawr. Uqshoe jir lof-aer ghawqmya jeq, maeqshi paw ghawqmya jeq arpyar laeqhmq taq Miqyaer lawr. Teumirnae aqjeq mr aqjeq sar khawfni, Miqyaer-euq yaq deuq nae myaqmyaq ngar nar myaqmyaq pyawq-aer Miqyaer-euq yaq deuq nae mr-aer lawr. Maqghae nya maqngeur nar Miqyaer maqjan deuq bae gordeuq nae yawqkhar maqmr. Aqjeq mirnae nar, janrjeq janrkawv gor khoer, mrjeq mrkawv gor maqdur ler mir-aer taqjeq taqkawv maqdur mirnae, Tiqpov nav, aqjeq nae, tiqpov nav yawkhav maqtsaq-ir nya ki-eu aqyawfmaf tiqjeq, aqdirmaf nar aqjeq mr khawf ni Miqyaer taqhuiq mirnae lawr. Aqyawfmaf nar aqjeq mr khawf ni ghoe lawr saer laejae mirnae, tov khawf ni Miqyaer tsawrganr biftaq-eu lof-aer aqjox daefmaeq naeq nya nga laer, aqjox yawshaef bya nya nga laejae ma. Tov lof aqyawfmaf nae yarkeuq-ir khawf ni lawr. Jeqgaq gaq-aer nar Kalizaq nae taef maqya mr nya, maqya mr ni-awq tsaqlar jav khanq ma lawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq sheuq ma le maqsaer de. Ghaq maer-eu nar heu taf nar-aer heu lof-aer.